Good morning mga idol. Good morning mga idol. Natadiri karon sa San Roque Istorias. Mo ni lang tangkis tubig mga idol. Tangkis silang tubig. Natadiri karon sa tangkis silang tubig. Dako ini tagiha. Tangkis sa tubig. Mo ni lagi kuag tubig ri mga idol. San Roque Istorias, Cebu. December 8, 2024. Shout out taga San Roque Istorias. Welcome to my vlog. Vlog. Welcome to my vlog. Vlogger ni taron na dia. Kita vlogger oy. Content creator lang ta. Puro lag vlogger. Pero mamaor man